Thu ka nget ciangin thudang khawng ngaihsun kha pahpah ing. Koici leng Pasian bek ka ngaihsutna ah koih thei ding ka hiam? Singlamteh tunga kikhai Jesu pen mitkha ah ngaihsun leng e. Hih dotna pen kum 15, 16 khawng a pha pan tangvalno khat i hong dot hi a, tangvalno khat in hih dotna hong dong cih pen ka dotna ka zak ciangin ah tha ngah mahmah hi. Aw, hih tangvalno pa leitung vai tuamtuamte sangin ah thungetna Topa thute lunggulh zaw ahi ve maw ci-in ah tha ngah mahmah hi. Tua in ah lungkimna zong hong pia mahmah hi. Hi in hih dotna i et ciangin ah ama i thungetna, ama thunget nuntakna ah thu ngen a, mitsi a thu a ngette a lungsim vak e, thudang khawng ngaihsunsun kha hi leh kilawm hi. In koici peuhmah ding, koici leng Pasian bek ngaihsun thei ding. Singlamteh tung kikhai Jesu Khazih ngaihsun ding maw cih dotna hi a. A nunung pen tawh dawng masa lehang, singlamteh tungah kikhai Jesu ngaihsun dingin kituat lehang, lima i muhmuh pen ngaih na hi kha mawk ding ahih teh, tua zong na Topa Jesu hi tuan lo ahih teh, tua zong hoih sa tuan lo hi. A thokik Jesu bang ngaihsun zaw leng a tua dana mi mel, mi khat i mel dana a zang veve ding i hih leh a thokik khin vang a nei ho ci ding hiam? A Topa Jesu leitungah a thawhkik khit teng tang he ha cih bang zong bek om tuan sam kei inah, singlamteh tawh kikhai pen sang a thokik pen bang ngaihsun zaw leng. Ahi zong bangbang hi ta leh a tua dan khat peuh ngaihsun ding hi leng, lim a i muh ngei a lim khat peuh hong suak ahih manin tua zong hoih tuan lo hi. Tua hi leh koi cih ding i hi hiam? Thu i nget ciangin ah piangthak khempeuh i hi a, piangthak lote nangawn a kuamah ciat hih thu pen a tuak ngei lo taktak om in ah um khol lo hi. A kuamah ciat a kihi hi. Thu i nget ciangin ah i lungsim vak hi. Khat veivei i lungsim vak lo in ah ihmut san thei lai hi a. Ihmu kawm, thu ngenin i thunget kawm mah a ihmu in i mang banga i thungetna le i mang bang kizom mai kei cih khawng om thei hi. Ahih kei leh i thunget a i paukhiat le tua i ngaihsutna i mut, i mumanga i pau khawng kibulh kha vat, ahih kei leh kilehbulh kha vat cih khawng om thei. Thu tuamtuam om hi. Thu um mi khempeuh i tuahkhak thu khat hi a, hih thu pen a man mahmah, a hiang a baih het lo khat mah hi cih tua zong gen nuam hi hang. Tua hi in bangci peuhmah ding hi hiam? Lungsim lam tawh kisai thu a kankan a theite i genna pawlkhat ka thangah zaw deuh hoh ci ding hiam? Hi lawsi ka cih pawlkhat hong kaikhawm ing in, tua tawm khat gen phot in ah, tua khit ciangin ah Lai Siangtho en in ah, tuate koici kalsuan ding hiam, koici lehang i lungsim khempeuh tawh thu ngen thei ding hiam cih tua tawh khup ding hi hang. Lungsim lam a theite in ah bang ci uh hiam cih leh, mihing lungsim pen a vakvak mah hi ci. Vakvak. Vak cih takah vak in ah, koi a vak hiam cih leh lungsim ngaihsutna sungah vak hi ci ve. I lungsim pen lungsim ngaihsutna, tua ngaihsutna khat sungah a vakvak dan hi in, a tamzaw pen en thei khol lo. I theih khol loh hangin ah tua i lungsim ngaihsutna khat ah a vakvak, i lungsim a vakvak pen i mitkha ah i bawl theihte, aw, ka lungsim vak ei ci-in ah a thei pan hi hang ci. A cih zah khat un i lungsim pen kip het lo, mun khat ah om het lo, vakvak takpi a, i vakna khuasung khat maw, ahih kei leh i vengte inn maw, ahih kei i lawmte tawh i kimuh ngeina khat maw, i mitkha i bawl theih ciang, ka lungsim vak hi a, bel kici-in ah kiphawk thei pah lek hi hang. Tua hi in ah i lungsim pen a vakvak mah hi. In, i lungsim a vak ciangin ah bang piang lai hiam cih leh, a tamzaw pen tua i lungsim ngaihsutna khat sungah, ngaihsutna khat peuhpeuh sungah a vakvak cih leh maw, ngaihsutna khat a nei a vakvak. Tua bangah i lungsim a vakvak ciangin ah bang ngaihsun zaw hiam cih leh, thu hoih sangin thu hoih lo ngaihsun zaw hi ci lailai hi. In amau bel tua ciang bek gen uh in, a hiang Lai Siangtho pan en lehang mawhna kungpi ngiat i cianga, i lungsim ngaihsutna, i muk, i kampauna, i sep khempeuh a vekah mawhna a gahkhia tawntung mah hi in ah, i ngaihsutna nangawn ah zong mawhna mah, a hoih lo mah, a ngaihsunsun na na hi hang. Pasian thei lote, a hiang thu theite in bel positive loin negative den ci maw. Eng a hoih lo vive kingaihsun zaw hi ci hi. Khasiat ngeina khawng, lungdamnate bang kingaihsun khol loin, hong kihopih khialhna, hong kituacih khakna, i khasiatna, i dahna, i kahna, ahih kei leh bang ne ding, bang dawn ding ci i lungkhamna, inn vai, lo vai, innkuan sung vai, lungkhamnate khawng hong suak kikkik in tuate sungah i lungsim pen a vak hi ci hi. Tua hi in ah, lungsim pen tua bangah a vak ciangin ah, control sawm ci ni in ah, khih sawm bikbek, mun khatah khih sawm tentan cih bangin ah i om hangin kituacih thei lo. I khih sawm hang, control ding ci-in kithawi lehang, minute 1 zong kuamah in ah ki-control zo taktak lo hi ci-in ah gen lai uh hi. In, hih ngaihsutna pan i control zo bial zong ngaihsutna dang khat na na nei kik. Tua pan i control sawm le a dang khat na na ngaihsun kik cih bangin ah i lungsim pen a vakvak hi. In tua hi in ah, lungsim vak lo, bangmah ngaihsun lo bikbek cih bang zong om tuan lo. I control theih loh zah khat a vak lo, bangmah ngaihsun lo cih pen zong i lungsim i pianzia hi lo hi ci hi. Tua hi in ah lungsim a vakvak pen i thu i nget cianga zong vak, Pasian kammal Lai Siangtho i sim cianga zong vak, khat veivei thugen kawm nangawn a i lungsim a vak thei lailai hi. Tua ciangin mi thugen ngaih, i ngaihte bel gen vet loh maw. Thunget hun zat khat i ngaihte nai lang sung bek hun kizang hi napi, gam 10 bang tung manin ah, innkuan 20 bang tawh kimu manin, mate, na tampi piang man ahi ve, nai lang a nai pen nak tam lo ahi hang i lungsim sungah na tam nak pian man hi ve. I pawlpi sunga i kikhoppih gige li le nga bang tum pai man kei cih khawng phial a zong a om ngei lua hi. I lungsim pen lamdang mahmah hi. Tua hi in tua zahta a vakvak i lungsim control sawm cip lehang zong la ki-control thei ngiat lo ahih manin thu i ngette koi cih ding hiam? Koi cih lehang i thungetna ah i lungsim omin Pasian tungah i lungsim tu thei ding hiam ci hi. Lai Siangtho in ah, lungsim pen trouble ci maw, buai ta cimawh in ah, buai in ah, hi khengkhang den kei hi ci hi. Depraved ci lailai. Tua a buaina pen a hoih lama buai hi loin mawhna lam tawh kisai vive, siatna lam tawh kisai vive a buai hi ci lai hi. Tuate sinful, mawh ni loh zaw maw. I lungsim sungah na hoih pen kisem khol hiang loin mawhna pian, i lelh ngeite khawng zo kik, hong simmawhte khawng zo ngingei cih dan, tua dan khawng tam mahmah sese hi. Tua ciangin ah i lungsim pen mawl mahmah, teitang sitset lo, pil sitset, na vak sitset lo in ah, mawl in, i deihte khawng i ngaihsutte, ahih kei leh i lunggulhte khawng i ngaihsut cianga pil vai kei, pilna om khol lo in ah, hi om maimaina, om maimai mate, nungta maimai cih dan, ahih kei na khat peuh hih maimai cih dan, a hoih le a hoih lo hoih takin ah, a hoih hoih takin ah teel thei khol lo in ah tua danin ah zong om ci Lai Siangtho in hong gen hi. Tua khit teh i lungsim pen, dawimangpa mahmah in zong hong mialsak hi ci, mittawsak hi ci ve. Pasian thu bang i tel theih loh nadinga i mit na tawsak. Thu um lote bang i gengen hang bang hang za thei lo, um thei lo, bang hang sang thei lo, dawimangpa'n a mit uh na tawsak hi, na mialsak hi ci. Tua hi in ah Pasian thu i zak theih lohna tampi takte zong dawimangpa in ah i lungsim ngaihsutna pen na na mialsak ahih hang hi. Tua ciangin ah i lungsim pen corrupt ci ngiat maw. Siatna vive. Siatna vive a ngaihsun. Mawh neite i hih zah khat ah mawhna vive a ngaihsunte i hi hi. In tua banga a hi ngeingai, a hi zau kei, a hoihna mahmah a om khol hiau lo i lungsim koici bangin a khih cip, ahih kei leh koici bang tua lungsim a hoih lo lo mahmah pen Topa lamah nga a, Topa mitsuan gige in i lungsim ngaihsutna khempeuh tawh Topa mai koici banga om thei ding hiam cih dotna ahi hi. In hih dotna i dawnna in ah, ahih kei leh dawnna ci ni in ah, ngaihsut piakna zong hong hi mah in cin pawlkhat maw. In, i zat ngei, kei a dingin ah lem ahih manin nang a dingin ah zong lem kha thei ding hi cih tawh Lai Siangtho sungah a om ngiat pawlkhat le a om khol lo a kizang thei, kei zat theih pawlkhat hong gawm sawn ding, hong gawm suk ding hi. Thu sagih en ni. Thu masa ah Bang hiam cih leh Philippi a lian 2 a neu 6na pan 8na dong en lehang, tua tengah Pasian tawh kiho a, Pasian thute ngaihsun a, a hoih a pha, na hoih ahi zongin, thu hoih ahi zongin, tuate ngaihsun ding ci. Hong sim ngiat leng Philippi a lian 2 a neu 6 panin ah 8. Tua tengah i lungsim kepzia ding Paul in ah hong hilhna kimu thei hi. A neu 6na panin ah 8na ciang hong sim ning. Bangmah thu ah lunghimawh loin ci, mihing lungsim bel vakvai hi in ah a lunghimawh tawntung hi. Lunghimawh loin na khempeuh ah lungdam ko kawmsa in thu ngen un ci. Lunghimawh lo dingin ah lungdam ko kawmsa thu ngen in, thu ngen tawntung un hong cihna zong om ci lehang, thu ngen tawntung lehang lunghimawh hun ding om lo. Thu ngen tawntung lo ih ciah lunghimawh thapai i ve. I lungsim pen khatta tawh buai den, a tawm pen na khatta tawh a buai den ahih ciangah tua a buaina pen thungetna tawh hisak lehang buaina dang tampi takte in ah hong uk man khol lo ding. Ahi hang en thungetna tawh i lungsim buaisak lo i hih manin buaina dang tampi takte in hong uk hi. Bang hang, bangmah thu ah lunghimawh loin na khempeuh ah lungdam ko kawmsa in thu ngen unla, na kisapnate uh Pasian tungah pulak un ci maw, pulak. Tua zong den ciangin ah gensuk lai ni. Pulak in na ngen un. Tua hileh mite telzawh loh Pasian hong piak lungmuanna in Khazih Jesu tungtawnin note lungsim le ngaihsutnate hong cin hong kepsak ding hi ci. Tua hileh i lungsim hong cinsak ding maw. Tua ciangin ah Pasian in Khazih tungtawn ah i lungsim hong cinsak ding, hong kepsak ding, ngaihsut hoih lohna tampi pan ah i lungsim hong kepsak ding, siatna tampi pan ah i lungsim hong cinsak ding. Tua in ah hong gen hi. A neu 8na ah, sanggamte aw, a tawpkhakna kong gen in ah, thudikte, a pahtawihuai thute, a thumante, a siangthonate, a ithuai thute, thuhoihte, gamtat hoihte le a phathuai thute ngaihsutin na nei un. Tuate ngaihsun leucin na lungsim uh vakvai in ah a dang hoih lo tampi tak bawl lo ding a, tuate ngaihsutna pen Pasian thu lungngaihna le Pasian tawh kizopna mah hi a, tua bangin ah i lungsim pen Pasian tungah suan gige thei ding hi hang ci. Tua tengah mu thei hi hang. Tua hi in thu khatna ah thungetna, Pasian tawh kihona, thungen cih ciang mitsi tawntung ding cihna zong hi tuan lo. Pasian tawh kiho tawntungna in ah i lungsim i zat theih ding tua pen gen nuam hi hang. Tua hileh siatna tampi tak panin ah hong honkhia ding hi. Tua hileh i lungsim a vakthap pen mundang tuamtuam a tung a kihoih lo tuamtuam a sem panin ah hong ciah khit ding a, Topa tawh hong kizom thei ding hi. Thu theite in ah bang gen uh hiam cih leh, mihingte pen minute 1 in ah pau lehang kammal 150 tang khawng kipau zo bek hi ci-in ah gen uh hi. Ahi zongin minute 1 sung mah in ah thu ngai lehang, ahih kei leh thu ngaihsun lehang kammal 350 bang kingaihsun zo ci. Pau lehang 150, ahi hang ngaihsun lehang 350. Tua ahih ciangin tua Pasian tawh kiho in ah, gentehna in ah, hih tengah ka mai-a om khat tawh ka kiho kawm mah in, Topa, nang hi lecin hih buaina bang na cih tam, nang hi lecin amah na koici hopih tam. Topa, hih ka mai-a tu pen zong thupha hong piaksak in maw. Topa, hua tengah kongkhak ding pen zong thupha hong piaksak o maw. Topa, amah zong tua buaina a lungkham peuhmah in ah a kisapnate zong siksak o. Topa, hua tengah ka pawlpi mite biakinn hong tun loh sawt in ah bang hiam a buaina uh cih banga thu ngetsak in ah, ngaihsun, Topa thu tawh i lungsimte i dip theih ding, tua pen hih tengah hong genna kimu thei hi. Tua hi in tua bang teng tawh i lungsim kikem thei. Thu nihna ah in, dena i gen a diakdiak in a neu 8na ah, thungen i cih ciangin i deih teng bek genna zong thungen hi tuan lo hi. Topa thu lungngaihna, na hoihte ngaihsutna, thuman thutakte ngaihsutna, tua ciangin ah a siangthonate ngaihsutna, pahtawihuainate ngaihsutna cih thu hoih tawh i lungsim i dip ngiat ding, tua hileh Topa a kimitsuan gige thei hi cih thu nihna gen nuam hi hang. Thu thumna ah, hih thu thumna pen Lai Siangtho sungah zong i kawk tentan lehang zong kawk theih ding bel om sam in cin, ahi zongin ah, thu i ngette mitsi a, thu i ngette i lungsim vak a Pasian kiang pan paikhia ahih leh mitsi kei leng e leh, mitsi lo in ah mite zong ban vaivai se lo in, mitsi lo, ban vaivai tuan lo in, mitsi se lo in ah, lungngai in, khuadak hiathiat lel in ah, i muh peuhpeuh zong thu ngetsak pah lel le hang. Mate, tua hi leh i lungsim zong a vakthapna panin ah hong kilehkik zaw ahihna hi tengah gen nuam hi hang. A lina ah, i tut ciangin ah i lungsim vakvai hi leh lamsiau kawm hiathiat leng hi leh, kei bang ka zat theih mahmah khat in ah bang hiam cih leh, lamsiau kawm in ah hak hithiat in, mi hong pai leh zong pai hi lel, ahi hanga, mun khat peuh ah kileh nau tawi kawm maw, ahi kei leh, mun khat peuh ah ding deldal maw, ahi phial zong ahi kei leh kileh zel maw, tua banga mit sise lo a, vakkhia, paikhia, inn pualam khawng khat veivei paikhia, Pasian bawl singkung lopate, ni kha aksite en, khatan bang ciangah ka laisai Topa hoih si teh, tua bangin ah kalsuanna tawh zong Topa tawh i lungsim kinai zaw thei maw, ki-focus zaw thei gige hi cih tua gen nuam ing. A li, a ngana ah, bang hih leng i lungsim Topa tawh ki-focus, kinai thei zaw hiam cih leh i thunget dingte thei zek mah leh, i nget ding lian thei lo a i ngaihsut tawmtawm khawng sangin ah, thungetna list maw, Mangte in ah list a cihte uh maw, thungetna, lai tawh nei ngiat le hang, tua lai en in ah a banbanin ngetsak leng i lungsim vak lo zaw deuh hamtang hi. Tua zong thupi mahmah hi. Tua ciangin ah i lungsim a gingkhia loin ngen leng i lungsim vak baih zaw peuh kihmutsan thei zaw mah lai. Ahih kei leh thudang khat peuh kingaihsun thei dihdih. Tua hi ciangin ah a ging lo a i nget sangin ah gingkhia zaw leh, i lungsim vak lo zaw hamtang hi maw. Tua zong i thungetna ah a thupi mahmah khat hi. A tawpna, a sagihna le a tawpna ah, Topa i mai-ah hong ku, hong om kei in ah, hong en gige cih sangin ah Topa tawh lawmta dan a kikhawl in ah kiho, hopih le hang maw. I kiangah om dan in ah hopih zaw le hang i musuak man sam lo hi ei tua pen. Tua hi in ah Topa ka lungkham peuhmah ve in ah nang bang cih ding, nang bang hong koi cih ding na hiam, bang lampi hong lak ding na hiam, ka kalsuan zia ding thei keng, ka thunget zia ding nangawn thei keng ei Topa nang hong huh dih o, nang hong makaih dih o, mate. Topa i kiangah om tawntung, hong nusia het lo, i lawmte tawh i kiho dan a a kiho thei dingin ah kituat le hang tua hi leh zong, i lungsim vakvaihna pan tampi tak nuamtuam hi cih, suggestion pawlkhat ahi zong Lai Siangtho tungtawnin ah tua teng a en hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.